¿Sabes qué? Abrí la botella al vicio. ¿Por qué? Porque no voy a tomar alcohol. Pero vos podés. No, quiero tomar jugo con vos y vos no podés. Aparte yo no, tampoco soy alcohólico, ¿no? O sea, no me muero, no me gusta. ¿De verdad no? No. Bueno, ahí es simbólico. Y la dejamos de que Sí, se lo lo dejamos a Juanita. Sí, Juan se lo meto para radioactivo. Fondo blanco. Ahí está. Ahí, bueno, ¿y? Ahí va. Feliz. Feliz aniversario. Te amo. Ay, te amo. Así, ¿qué me parece? ¿Qué joda? Ese gato. Lo tengo que matar. Es que ese chico lo tengo que matar. Dice que miremos por la ventana que hay un regalo de Gilda y él para nosotros.